Kardom, aphrangsi nelitum pini nanglitum along puthot reaction videos nangpaklang ning hang do. Damtang ahut Taklong Klam lo, Dorsing Ronghang, alangli ke Howraghat LAC pensi non isi bom MLA lo, alangli kaningje je J I Kathar aphan lapen APHLC abitung atum aphansi kaningjelo. Alanglitum APHLC atum meeting damlo putangte arat athengno kitap pontan pontan diki ko. Lasi ahok nelitum ke APHLC atum ke ahokpet kethan kapachini ning atum pinak lo apot. Mane nelitum APHLC atum ke rat athengno ke nelitum ke ahokpet alongsi kethan nangpo. Lapen Sixth Schedule aron dopima hadak ketok. Lapen hadak kopisi nelitum aphan aron nangkepik pima. Lake government pen nelitum aphan kodet kalilo angton. Rat aphan kopisi halaso kitap along aron kaselam ma, labang nelitum abang ke lake methang ning kiri pen kalilo. Kitap along pima ketok labang ke nelitum ke paklang lo. Lasi pini nelitum puthot nanglitum along a-reaction videos kachipi ke lahelo. Je alangli kopisi kaningje ma lake nanglitum pen le lang pura penak to selang na. Pontan ke rong sore pura thekrelo thekrelo. Alangtum ta kethek diri kitai pontan velo. Di kethek atum ke kitai pontan delo ke. Nangtum school dun purga pi kitai pon oi he. Longle. Lasi ke la J I Kathar atum ke thekthe Sixth Schedule ta. Dei. Lasi normally kethekthe atum along chelangdun nangne. Kethek atum along le chokha nang. Kedo along le atum chokha nang. Ekerap pun aphan le atum chokha nang. Lasi normally nangtum pini arni. Lang kadi, nanglitum theklonglo kadi. Alangli Dorsing Ronghang, alangli Taklong Klam, Pathu Klam along, alangli kaningje, lapuson kaningjelo je Sixth Schedule alam kethan thekthe alangtum lapuson ta nelitum APHLC atum aphan nang-arbo. Lapen ahok nelitum abang ke thek-o pusi pupe, lapen amei tin along puta thekthe pen kabor-i atum pinak lo apot nelitum ke kitap pon pensi thanpo. Lasi laso aputhak nelitum reaction pini kachipi ning hang do. La reaction videos mahejong nelitum lam arjan nangpaklang ponlo, lasi laso aputhak pini lethot sitame chingki chingvai ponji. Lapen nelitum kepangcheng poncheng ni lake nelitum la Assistant General Secretary Mohon Timung pen kepangcheng ponpo. Lasi laso Dorsing Ronghang nelitum mane la Taklong Klam along, Pathu Klam along kitap ponpe pin, nelitum aphan nangkipu, mane kitap pontan pontan diki ko laso aputhak nangli rat aphan pilo kethanpo, labang rat aphan thanpon, di thanpon, thanpon. Choro lo, alangli Baithalangso LAC along, juding alai thu, alangli, neliphan lamthe kethan apor nangkepot, neliphan seme choro lo. Lasi neli ponji pu alamthe abang lapuson lo Dorsing Ronghang aphan. Alangliphan isi kapare pu system lo. Alangliphan kapare ta kapare lo, mo aphrang ke lason nangji deni alam abang lo. Lasi alangliphan neli pen kipuji pu alamthe abang ke, nelitum APHLC atum abang ke ahokpet pensi sai keklem apotsi nelitum abang ke kitap pontan Indian Constitution aron tik mini Constitution aron akitap sitame nelitum abang ke pon nangkoklo. Jongsi nelitum jongsi labangso kitap ponpe pulo tangte rat atum abang nangchinidetji. Itum ining kehang andas pen pu than tawret, bayon pen than tawret pu abang ke chokchedetji. Lasi nangli inut rat chari abangphu, mate nangliphan rat pen kapahai abangphu, nangli ta isi khei asongja pusi nangli ta pachikronglo. Nangli jongsi khei asongja pulo tangte nangli rat aphan abang ke kachubai nangji alam abang ke avelo. Nang lasi nangli pini arni Taklong Klam, Pathu Klam along haladak meeting kebi ahut nangli rat aphan lahai Sixth Schedule alam he nangli kapachubai dam abang ke chokche. Athe nangli jongsi ahokpet asongja pulo tangte rat aphan kachari abangphu pulo tangte nangli rat aphan ahok hok alam si than nangji. Nangli jongsi khei aphan chinghon duk pulo tangte nangli rat aphan ahok hok alam si than nangji, lapen rat aphan kopisi kachingthurji ma halahai si than nangji, Lapen mo ephrang kevangji akhei atum, arat atum aphan pusitame nangli sai dengpon pame nangji. Lasi rat aphan kachebai alam abangke nangli than nangne. Lasi nangli sonson abangphu jongsi rat aphan chari rong pulo tangte rat atum si ulta mo nang sungun rongpo. Lasi nangli jongsi Sixth Schedule alamthe jongsi chinine pulo tangte, sar jai APHLC along amaiphu J.I. Kathar alangli Sixth Schedule aron chini pame. Lasi nangli jongsi chinine pulo tangte kachini aphan ke nangli sitame klem-ik. Alang nangli J.I. Kathar along pusitame Sixth Schedule alamthe abangke kachiniji aphan abangke nangli J.I. Kathar along sitame dam-ik. Lapen nangli Sixth Schedule alamthe kecheng pen kejut chini takji pulo tangte nangli charlipik nanglang. Non ephrang kevangji aphan ke ilitum un-an charli nanglang. Nangli jongsi chini ingtungduk, thek ingtungduk, rat aphan chari ingtungduk pulo tangte ilitum APHLC amaiphu J.I. Kathar along pusitame nangli charli dam nanglang. Lapen J.I. Kathar along an dam haihe pulo tangte ilitum la constituency along amaiphu atum along le dam pusitame chok, lapen PS along amaiphu atum aphan, atum along le dam pusitame chok, latum sitame nangliphan Sixth Schedule alamthe nangpachini thek, lasi neli alamthe tong. Iya, so la alanglitum kamu sitame, alanglitum atum nanglo. Lapen puthot neli chomlo, pini dun do alangli, rijong itum video city ke aphan, presentation ke aphan sitame nangkok aphan ponelo. Lapen lambe sarpo, BJP pen sitame, ladak alam, alangli Dorsing Ronghang, Parbong Kam along, kaningje, itum mane Sixth Schedule alam kethan ke ladak kitap pon tang pon tang isi. Lasi kitap pon ke kosonsi thek ko di. Osomar aphan lo kethan puno, college along puno, school along puno kita. Ke laso kitap ladak ke nangli kethan ni aphan, pon tang. Anti puro, nang de, aphan itum along, aphan kan, kote kedoan, ya, jadi. Oh, kote kedoan, teng teng lo, Vothatlangso LAC angkang aparlo mate youth wing president ke hai, alangliphan chorolo. Itum ekta labangso alamthe abang neli kejong dam atum abang lapulo. Kachokbai pu abang theklor alam lo. Ladak abang ke rat atum ta kanang hulu nang ta avelo. Labang ke alanglitum kachokbai alam ave ongsi, ilitum aphan nangpudun alam ave ongsi, labang itum aphan laso amei along alangli kaningjelo. Jongsi alang jongsi Sixth Schedule thekpik pulo tangte pini arni alang Sixth Schedule alam itum aphan than nele. Alangsi khei songjap pu chinipiklo Sixth Schedule. Alanglitum si Sixth Schedule chini munak pote si pusi je arni ke-ong ako pen alanglitum nangthan dede ke. Alanglitum si ilitum nang Sixth Schedule aron nangkethan, vaidak vaidak nangkethan nangtum. Sitame alangli pini nangthan the. Lasi laso ajok alanglitum rat chari memelo pu nelitum nangthek theklongsi alangli Sir J.I. Kathar IAS retired officer alangli tame nelitum aphan lapuson Sixth Schedule aron awareness nangklem pen non rong arlo ta non nangchini tanglo. Jongsi nelitum labangso Sixth Schedule nelitum la APHLC atum awareness keklem jongsi kitap ponpik pute nelitum kopisi kepon nang. Rat atum aphan kethan tame Sixth Schedule akitap pu abang itum kapaklang abang kenangsot. Chepatu nangne laso ahormu. Lasi lahai kamathasi APHLC abang ke Sixth Schedule aron pen klem peme nangji pusi itum kitap tame itum van nangkoklo. Lasi BJP asorkar nanglitum ta non abang therak melo pusi neli nanglitum aphan nangjongdun sun kangtunglo. Athe nangliphan nangkejong kangtung abang lapulo, nanglitum si non abang ke nelitum Karbi Anglong angkangpi ke nanglitum si chari chalonglo. Nangtum kachari kachalong atum jongsi Sixth Schedule aron chinine pulo tangte komatsi chini lang. Labangso Sixth Schedule aron nanglitum jongsi chini munak pulote kopi pusi nangthan thedetlo. Nanglitum si nangkhai longri longpat kachinghon atum pulo tangte Sixth Schedule aron nanglitum tame ningje hai nangji. Lapen non tribal atum aphan voter list pen kangthan asai nangtum klem ma. Labangso aron konatlo kedo? Kata Sixth Schedule aron si dolo. Jongsi nangtum chini munak pulo tangte kopi pusi la labangso electoral roll, labangso aron nangtum pi pusi separate voter list nangtum selamledetlo. Lahai aron ta nanglitum alongsi non amat ke apu dolo. Lasi laso aron kedo ta lata Sixth Schedule alongsi dolo. Tangte nangtum kachini atum pi pulo la, labangso alam nangtum klemkledet ke. Lasi kachepanang alam kali, lapuson Sixth Schedule along ke, aron along ke nanglitum nangchepanangdunri. Itum rat atum aphan tame ahok ahok alam kethan ning apor nangle tanglo. Laso ajoksi APHLC tame itum nekhai nemai chinghonduk, rat det chinghonduk lapen longri longpat chinghonduk ajoksi Sixth Schedule aron itum pon nangkoklo. Lasi neli kijong kethan atum dolang, lapu-an alam nangthan pensi, lapu-an alam nangji pensi, neli lamsi kijut koklo. Daro lo nangthan pon ne, daro sarpo di, media sarpo di. Puthot nelitum along do, Rongkhang constituency pen, alangli aphrang kare pen ta, dulu, ketemu ta, pasang ta do, tapi hejong sudah kono bang pen nelitum nasihat lo, alangli Kramsa sangho pen nelitum la, Rongkhang along la, Jorsing Ronghang nelitum mane alangli, langboi, rat aphan kephan, atau kutha, isi isi alang methang pen, Jorsing Ronghang aphan kepudun ma, atau laso ahongjai along pen isi isi la klar isi dun ma, tapi adi ko dun Rongkhang constituency pen. Choro lo, pinong we dak reaction video along nangchetong long lapen Ingti SPO Vothatlangso a Youth Wing a President, mai pu lam nangkethan apor nangpipon apot choro lo. Lasi neli kipudunji ke lapulo. Ilitum kethan dam sinang, Sixth Schedule nangkepaklang cheng mate nangkethan cheng, Sixth Schedule ingtang nangji, Sixth Schedule henlo itum achethe abong pu nangkethan cheng ke ilitum a President Sir J I Kathar si ilitum aphan nangthan lo kadi. Belek belek a party ke, BJP punoi, ASDC punoi, Congress punoi, CPIML punoi, PAPA punoi, lahai atum ke Sixth Schedule alam ke kelet kelat alangtum ningje lang hedi. Lasi lapuson ilitum aphan nangkapachini abangphu aphan jongsi kethekthe, kerere, kelele unai pupi abang ningoj kekhang yang lo. Lapen Dorsing Ronghang mate la BJP atum ke Sixth Schedule alam kaningje pulote alanglitum abang ke chetherak ningje. Ningkan an pen ni pusitame alangtum si ruling lo, pusitame Sixth Schedule alam nangthanthe. Lasi la Sixth Schedule alam kaningje pulote alangtum abang ke adi masi chikili ko ning pusi komat sadang. Lasi la Sixth Schedule alam ilitum tribal arat aphan mate itum Karbi Anglong arat aphan abang ke Sixth Schedule alam nangpachini atum te ajoine si la Dorsing Ronghang abang ke kalili kalanglang alam nangarbok tap lo. Osomar rong roji asonsi alangli abang ke ningje tap ningje phru. Lasi alangtum matha ningje lapu-an kachinine lo, alangli ta apat kave abang ani lo, alang nang sa di pan dolo. Alangli graduation complete, alangli kachipu alam he. Political honours, yang tang abang. Honours putangte, isi lake arts angbong bidita isi, kachipu ke. Major pon, major. Ante, lapu-an kabuji, alang pu-an a-pass dotang kokle, kopisi Sixth Schedule alangli J I Kathar chinine pu alang kaningje dam ni ma. Athe Sir J I Kathar ke alang DC kelong, mate DC kecholong, alang ke along along pusitame alang henlo kethenei lo, alang henlo promotion dam abang lo. Ante lapuson aphan si alang Sixth Schedule aron chinine pusi alang kethenei apotsi alang chipu lo. Athe Sir J I Kathar ke pini non son itum chingki voivoi pusitame adet, atarik, mate apor, achiklo angton penap penapdik, mate mo ningkan vangchor pusitame alang hasuni itum so alam si chethan pu alang pa-an a-memory do Sir J I Kathar ke. Sitame alang Dorsing Ronghang ke lapu-an a-memory ave. Lasi alangli karbok tap karbok tu abang ke ningoj pilo, alang kethekthe, kerere pusi alang methang masi mene kachipu Sir J I Kathar mate APHLC abitung atum aphan lagi puli lagi. Netum BJP atum henlo kethekthenei, kererenei, netum rat aphan chongthuinei pusi alangtum kachipu. Lasi lapu-an lo nilam do la, pu ta than tong sina. Choro lo, alam tong, tong ta tong tong kita ni, tu lam tong ta alam, nanglitum atum lo, dewan tu lam, ni tong lam tu than tong. Sebab netum along do, Hamren a-constituency pen, nangchetongdun alangli, len ke nang than tong lo, alangli. aphan sitame, padet apor sitame nelitum Ripon Sinan Hamren constituency pen sita Dorsing Ronghang aphan. Salam. Lasi neli 20 nong Vothatlangso youth president aphan kiru pulo, anda apor kemenangji, labangso alangli apor kemenangji lake, Paklongkam playground along Dorsing Ronghang, alangli nelitum party president ta J I Kathar aphan, Sixth Schedule alam kethe, monit aphan, rat aphan kapachebai pu, labangso video theklong pen ajoksi puthot, non nelitum dak chingrum si, nelitum methang jongjong pen tame reaction chepaklangdun, anuttin tame chesik-lo, lapen dak puthot kedamtang, ko pen tame itum akorte atum pen tame itum arjupon longlo. Lapen puthot neli ahin pen reaction chepaklangdun si lake, Dorsing Ronghang si alangli ke MLA. Alangli MLA non chibom sitame alangli rat aphan ahok atovar kejaponji angthek ilitum kadokave theklongle lang, alangli kedamtang arni along pen an sitame alangli rat aphan kapachebailok lapen non puthot le nelitum party president ta J I Kathar aphan sitame alangli Sixth Schedule alam kethe pu karbok abangke ning-oilo. Alanglitum BJP atum, mate alanglitum MLA atum, nonsi Sixth Schedule alam pan kethek pulote, alanglitum si ilitum aphan Sixth Schedule alam angthan pen itum rat atum aphan tame ning nangrum ponpo, bonsitame laso abang alanglitum klempedetlo. Ilitum isi mathadam sinang, J I Kathar ta alangli ke Sixth Schedule alam kethan ke itum longri cherai kom nang, lapen ke itum adet birdet na lahai, lapen ke puthot isi aso aphan sitame Sixth Schedule aron ateng pen voter list ingthan nang, alangli ke kethan. Bonsitame BJP atum a Sixth Schedule alam kethan abangke Sixth Schedule lo pulo tangte achuding ham nangji, lapen kelang chingledet nangji pusi alanglitum kethan rong. Tangte laso atum nangsi nelitum ako chingkidun thulang ma? Di, alangli kipu dak APHLC atum along ke kroidunri pusi alangli kipu. Tangte ilitum rat atum ludun nanglang mate, ilitum ta BJP aphan kroi pen ichuding dun ham pen lang chingledet terdun ham nang mate kita. Itum kosonsi det cherai kom ni ma labang, itum aphrangsi ke itum klem nanglang. Itum tangka poisa kiri, tangka poisa apharman itum aphi kadun itum pilo le long. Longri birdet te lahai tangka poisa nangli nalo chinipo. Ko nangli pilo te lahai tangka poisa pon long nang ma? Labangsi itum munsi ta makrang nang. Lasi la-an ningje nangsi, ningje nangsi, kardom. Alangli Hanse Sangho, Hamren constituency pen, Hanse Sangho, ladak alangli pen, pini pen, alangli election nangning hang pen, nangning klong alam pen, paklang pen, nangning pen alam, ladak alangli aphan pen, alangli aphan, Hanse Sangho, puthot choro lo, lapen nelitum along puthot alohi ason lo, Hanse Sangho, nelitum dak puthot constituency along, alangli Turon Sangho, alangli ahin pen sitame, Dorsing Ronghang, Paklongkam along, kaningje aphuthak isi hek pen alangliphan sita, aphuthak kaningje aphan apot si. Kardom dema, kardom dam. Kardom neli ta labangso reaction video along. Itum laso program deng ma angkon si neli ta alangliphan nangtum ibo dun kaningje lo. Alanglitum aphan nangkipu. Je J I Kathar atum aphan kilu, di rong aso, rong abang ko kita pun ta kethan dam. Kidu aphan ke pun dam tu. Lapen nangtum exam ketok lo, exam ketok lo, ke kitab ke tangkap bom sing. Kita nangtum. Chingri atum si mana exam tok tu, mana tu. Kita nangtum. Lasi laso alam abang mathadam sinang. Hala Sixth Schedule abang ke itum exam tok dam nang, puni ke pon adim tu. Rat atum kilu. Kachinine, ningkan throksi kep pen jara bida itum ajat kong kachinine ko tu. Itum asar. Manteng yang tunai gaya thangta, ya, cerita alangli. Labangso a-policy deng deng si non arong arong. Kethan nang itum nelitum amek tanglo chinilo. Sixth Schedule aron along paragraph 20, 23 puma. Dei. Paragraph adak do ma dei ya. Detail ke paragraph 20 an lo lo lo. Ladak along kopisi itum aphan aron nangketok pi ma lahai itum aphan kethan than nangsi alam abangke chini. Jaga thare Sixth Schedule chini pameme alam si. Ente nanglitum jongsi lapu-an kethek tu laso aphrang, jaga thar itum aphan nangthan the aphrang tu photo nangtum media ke delo. Sixth Schedule ke bang ha 1947 pen sena India Songbidhan ketok si bang si kim rap pen lo. Hala ba India constitution lo, itum Sixth Schedule abang ke nini constitution lo, itum khei so pha, mane ST atum si bang nini pilo si. Nangplak bang nangthakpi dak anta nangtum pi polo than thekthek dei. Non itum asa di ayat than than lo, tribal area atum bang si thik pilo si. Laso bang si nangtum bang ke parlimlim parlo lo nangkejong parlo nangtu. Labang ke itum ning dokde, lapen nangkroikre nangkejong hele, nangthan thomkep, nangpali thomkep atum nangkroikre lo. Mathadam sena, nangli ta major si kelong up political science, nang ta. Tapi tuang siang nangli hala, abi kelong tu kelong. Ito political science kong PC itu kudam ladang nangli, sini manda. Dei, non abang ke nangli bang ke la putu sa arong ke hara aphan kachubai ke lok nangli. Kachubai hayi. Mane rat ajakong long pen si nang itum aphan, APHLC arat aphan kapinji lo ibang ke teman koi thekthelo nang tang nang. Kurang koi masi nang koi thekthelo. La BJP atum ko-an ma nangtum rat aphan kapinji bang ke nang ke rat atum un-elo, chinidanglo. Methang ajakong, ajakong kedung ko ke chinilo. Dei, Sixth Schedule ke itum tribal atum si on nangpo, tribal atum ajakong ke chinilo nangtum. Nangtum jong hele than, rat aphan pengdun dam ta nangtum koi, nang koi, nang koi, nang koi, nang koi. Labang si bitu. Lapen nangli puthula. APHLC atum ke kaita pachobai tu. Ede kapachobai kali kelang seta itum ke kitab along. Apa pima ketok si itum kethan. Halatum ningje thuji, itum along kitab pon dei di, itum aphan kapachobai pu than pu batu. Ako kitab pon dei atum ke kethan tap pu than thuji. Mana tha, di. Oh, ingnek kami me, kitab along tok tang ah. Di hala bang. Kitab along masi lake tok ang lo. Hala Sixth Schedule ke. Lake universal publication tu, kada ketok Sixth Schedule ke. Universal mane pirthe dak. Anke laso itum pon lake than nang si itum aphan ke pinju chokche. Hala kitab ta pon thu thip abang si angko bisna thu lang si. Matha ma nang di. Kethan tap lok nang pi. Dan itum jongsi kethan tap Sixth Schedule along kitab pen pon nang jongsi kethan tap lo ke itum kopilo lo pon heli dolang ke di. Mapilo ke itum. Oh. Itum kosonlo itum de kitab porhi pen gyan isi kitab, gyan isi kitab isi gyan lo mati. Dan hai kita itum porhi itu de kosonlo ke sini ko. Alang abang memang de, oh, kitab pon tangpo la orang sangka ke than, tak ke than, nang jong pulo. Lasi nangli lason alam ningje jari non nangli batai batai la meeting along do ke kai ka, la APHLC atum aphan ka nangkejong, nangkesorsa atum nangke, nangchok kelara methang kilu, nangmethang kechini le kethek kedang, la cuma thadet tha. Nangli kopu, koso apu channel si nangli kedo ma. Di. Rat atum aphan aphan nangvai lo. People mandate ko hai. Rat atum nangvai tanglo nangtum. Nangtum si ahok ahok alam thanang kora nangtum. Itum 70 years ko-an kesung anta kalilang ma nangtum nangtum. Uwe kali uwe aphan nangtum tum kui lang ma. Lasi itum bang non bang ke, itum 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 bang ke. Nanglitum nangkethan tap, nangkethan kru, la poisa pen nangkebai. Di, development pen amen chenglok, hapu pini scheme pen chenglok bang ke itum nangkroi ke kelu. Aphrangsi ke, elongri donang la. Elongri avedet, elongle avedet pute lahai development konat lo parjapo. Sini tong song ni tong ni. Nang ke di. Lasi itum bang chini uwe, chini itum bang ke lahelo. Sixth Schedule pulote lake itum tribal area lo, paragraph 20 lo ketok dak lo, dak ke inglong akhai atum jongsi donangji pu, itum chini si non bang ke, nanglitum jongke scheme bang ke, jat ke seta, kapar dak ini ke Sixth Schedule along apot labang ke, nangtum ke thangta bang ke, lake le nangtum, alongle kaprek, alongri kaprek di thelang ke bang ke, sini dulu. Seta mada ke Sixth Schedule area apot, itum tribal atum si, kopima kelong nangji, kopima kedo anta itum si kebak ko, labang nangtum labang. Nangtum. Alangli Teron Pangong pen bidame constituency along, nai pulo, pen, baga alang, harap sampai ke sini hai. Kono kolang sana Teron pulo, pen bithor, ni kono nang kita mumpul, next election lagi ni, Teron Pangong di pun, bahini nang Teron Pangong pulo. Isi, itum puthot, laso election media along pen, kelam patang pangkang sungguh. Ahok lo. Alangli Dorsing Ronghang, MLA non chibong. Alangli Kechini nangji apotlo alang pharo pharo atum PPLTC along ke alang ta nang ke thek dun lo, nang ke. Pulo tangte alang kachini aphrang abang hala abang kachini aphrang nangji. Je non kedobom MEC komat hadak dobom nangji. Kali ma kalang. Pan jong ke alang Sixth Schedule alang kachini bare, pulo tangte Sixth Schedule along paragraph 20 along kilo to. Tribal area pusi to, pulo tangte hadak tribal arleng do, hadak MEC kecho. Mate non tribal do hadak MEC kecho. Labang kachini tha, lapen Ajit Kumar Dey. Ajit Kumar Dey. Dei. Anke berang mini alam lo. Sarja Kathar abang kipu, je alanglitum Sixth Schedule alam rong arong along dam pulo tangte kitab kepontang kepontang ke lo than. Apa ke kapachobei alam lo ke, alangtum chini kethan di. La pulo tangte, dak ke mek dak alam lo, kali ma lang dei. Ajit Kumar Dey ke lake kachobei arleng de kali lo. Ha. Lake alang methang di panjang ke alang methang political major pulo di pulo ma dei. Political major pulo tangte, hala dak along alang methang Sixth Schedule, constitution along si ketok ma dei. Itum aphan mini constitution along, itum aphan la Sixth Schedule aron akitab along si ketok ma. Bengali atum si amethang arong along si gaonbura keman ateng lo mati lo. Kali ma kalang dei, pu, emari pu, gudam pulo tangte. Ya. La Howraghat along si alang ta, hadak kunsi LAC along si MLA keman keman lo. Sudah methang thek adim along komat hadak gaonbura kecho lo, gudam pulo tangte, MEC lo. Ajit Kumar Dey, pulote Bengali arleng la, pulote Sixth Schedule alam, pame chini pulo tangte, pi pulo alang methang ala, rara thinu, paklar dak ni, hai hi det. Itum ta kachobei lo, mate, alangtum ta kachobei lo. Jo laso alam lo, jo, alam lo. Kachobei lo. Jinon ma ke, chingvai pon sar anang de ho. Oh, doctor ke alang ni, sabam tha. Hala methang homosti pen si kathe keding lo hala, di hu pen si bang ani. Hala da constituency along ta alangphan di hu pen ani. Di, alongri along het pun. La-an chot ta kali la-an ke, all Karbi Anglong. Council along si non ke Deputy Commissioner, Deputy Chairman. Chairman si bak lang, chairman isi a committee along ke chairman helo ke. Chairman helo ke. Chairman along si itum bak sikok pute matha tha. Itum HSS along si lima. Mate alangtum BJP, mate alangtum, open to bom Ronghang. Latum kilu ma. Itum aphan kilu na pu. Pi aphrang alangtum cuma tabet ha. Oh, itum aphan thekthe chini pu na pu. Niya na pu pi aphrang itum cuma tabet ha. Mate alangtum alongri, alongri pu kita ma, lapen Council all over Karbi Anglong along cuma kita. Itum ma la cuma tabet ha. Laso abang itum chini ma. Isi jala mana isi jala bela Dorsing Ronghang aphan laso recent video along. Laso pen isi isi ni ko. BJP meeting along. So ni along ni jo. Di, hari teman ta la news along kalang kami, lapen live BJP group kami la, BJP official group kami, ha page along BJP. So ni hormu jada ni jo. Ison na sida, rat atheng latum arleng chepeng kami kapu, jada arleng chepong kami kalung sila so ni. Ya Kathar mana so sa lo. Number one la lo dei. Ison abang ke development amen ta rat aphan kapachobei. Ela lo mati, ela lo mati. Lasi laso ni alangtum meeting kachor. Lasi damtang ahut tame alang methangtum rat aphan tangka pen kenang ta un-edet. Tadi ma kalang dei. Lason ta khaga tum si alang methangtum kapachobei ning an pachobei lap lo. Lapen non kevangji lang kopisi kapachobei-ji alang kedolang. Panon ke alang nungama thadam nungama. Tadi ma kalang dei. Lasi nelitum alang methang kachobei, kachokai alam nelitum arjung tung kelo. Lapu-an ke lang kere kere pulo tangte hala Ajit Kumar Dey ahin si kurlong, potom ke lang MEC kurlong ponlo. Alang kaporhe do muni pinak lo MLA pulo tangte dei. Potom ke alang methang dak si sidu lang lo ke, kisi kisi tum dak election along ta nang-ok dunlong, nang-contest dunlongle. Vote ta nang-ok longle pu. Lake akitap along si do-ang lo mati dei, tadi ma kalang. Constitution along si. Pulo tangte amethang amahang kethek adim Howraghat along koson si dingli de MEC mantang. Karbi to ada lo. Lahelo alang methang kethek dari. Lo de keklang dang lo. Kemai kere lo ma, kejongli lo ma dak klang dang. Pulo tangte Howraghat along ke, non ke Karbi atum hadak minority lo. Kali mante. Kalang lo. Di Kopili along minority lo ko. Di Bokajan along minority lo. Kalang lo. Lapen alanglitum development alam pen rat aphan bai ve. Kali mante. Ni, pini dak Dongka pen chenglo Hamren, Hamren pen ha Khanduli, di kali ma. development la suduar di. Development kali mati. Lapen pini arni Khanduli along kebong sai. Alanglitum rap thekthe la development lo mante. Di. Di. Alanglitum ahokpet chiklo kachini pame lo mante la. Kali mante. Kachebong sai, rat aphan chebong sai. Dui hoi angton. Komdir Karbi Anglong boundary an ke. Karbi atum do thip ui long davi. Kali mante. La to puta ke nisia ko pudun kangtung do. Damtang ahut la Chomang pen Karbi. Itu mane council test gate, free gate, di, kali mante. Laso puta kita la methang pen dak pen police army. Ba, hala army atum. Saya ini lo, police atum chetoi ke. Lalu mati. Lason athak atum di, nelitum nine constituency along, Hemprek apharman. Nelitum mane, kedamtang ahut nelitum kachesong. Halaso si police atum ke, ke-ong ke, si kali mati nang to, kali mati. Inut nut leader atum si ke bengpon, Hamren constituency along, dak rally kedopon lo atum. Bikram Hanse atum anta nepon cheklo to, Dhaneswar atum anta nepon cheklo, Kursing atum anta nepon cheklo. Lason athak atum ke Samson Teron aphan ta neponlo. Ke Sarkil aphan ta neponlo. Jo. Lason mati hadak, leader leader atum anta nepon he. Lapen kapajut si, kecheng e duar amla pen si nangcheng. Dak ta banner ekdom na phala nodul si dak men chek si dak. Lang lo mati. Hadak along abang ke itum rally kedo dak police do, CRPF do. Di pulo hala dak Meghalaya, dun hala Khanduli along apply si along police CRPF pa si. Lalo mati alam mati. Lasi non kachari bom ACC ke lake, ke list ada pon lo. Lapen ilitum non Karbi arat atum sitame matha krangne, lapen non council along kangbom atum sitame matha krangne, MLA, MP atum sitame matha krangne. Athe mo khai kesung arni pulo tangte tangka maha ta kam pik. Gitu. Lam lo. Lahenlo. J I Kathar jongsi Sixth Schedule alam kaningje tap kachubai dote Dorsing Ronghang ta hala voice record, DR alam nang chubailo pule muchi dam lo rat atum ta. Di. Aho weng lam di. Ota velo. Lasi hala bang muchi dam lo. J I Kathar jongsi Sixth Schedule alam kethan tap kachubai dote hala Dorsing Ronghang ta DR alam abang ke kachubailo pule. To pen DR hai. Labang la. Labang lo. Di budani ke rat atum abang kamatha dam ning bala. Lahelo, lasi hala abang le matha. Ihu chipu ta cholo, mahejong, nangtum hap tam, nangtum hap chini kono long lasi. Nelitum puthot, nelitum lapuson athak atum si nelitum reaction si pibom angbong di. Lasi pini ke nelitum lang sing som som tokpo, lasi dome thang ning tokpo dome tum han tame. Kardom. Kardom.